Kaki heron memiliki adaptasi yang memungkinkan mereka hidup di berbagai lingkungan, termasuk perairan tawar dan payau. Beberapa spesies memiliki kaki yang lebih panjang atau lebih pendek tergantung pada lingkungan tempat mereka tinggal. Kaki yang panjang dan kuat ini merupakan adaptasi evolusioner yang memungkinkan heron untuk berhasil berburu di perairan dangkal dan lingkungan yang sesuai dengan kebutuhan mereka.